Phāserda leira da shitsangai. Ichichāwui shimkhur kharing kharakli kasakva tarākha leida lei, thālala thāda Prohona ithumli nganingphinmida khalei vang Varivarali ningshida ringphā theisei. Kachot atamlila ringphā kathei kaji hi ithum tamlākra, khiwuivang khala jiakha mirin hi chotchonra. Mirin pai thāda ringphā kapam haipai maningla. Kha kachot atam hi ngavāshonra. Khanang kazang hai atam ngavāshonra, kha ringkaphā kajipa hi tamkhuipai. Ai thāda ringphā. Varivara leikho kaji ning khanganung tamkakhui kaji hi aman saklāk kahaiya manglārinwui pheikar khare akhanei jina. Rāzangkahai saikorali da luishitta aja zimiksho hiwui ringkaphā salām khami ningsoda athangla hāngngaira, ithumwui Raising Day zingkum thumrāda chiko kakashungwui nitrei hi ajawui rākhara Saturday li mayonra, ithumwui khangachā service atam chili mayon papamra. Rākamiserlu thuikahai atamli ishi yaron ngalāwui youth pashiwui Raising Day la mayonhaira. Mi machungnāmanei, situation na mathānā machisāmada. Kha ajawui hiliva ithumwui church mayonki kajinei. Yarui saikora shutila shutinei, ringphālāk eina ithum mayon ngarumlāksei. Rāmiserlu kaji hila luida ina hāngngai. Arui ngathor ithum ngachaili kathi kasārwui akhon shālala, raiwui akhon leilala, kaikhana exam leida khaleiwui malung kakatung chiwui ningli kakashak. Ya, asham mapung tharāli exam lei kajiwui akhon leida lei. Shimkhurli kakhanang kakazāwui akhon leida, ning rākhavai apong worship li arui ngathorwui khokharum hili sheikhut khavai. Arui ngathorwui khokharum hi mapung maphā khavai. Church li rālala thāda kakhanang china, problem china, exam wui akhon china, raiwui akhon china sheikhut khavai ithumli tarākha sāda lei, leida lei. Thāsālala saikora chi ayarli haisālaga, Proho shimli ringphālāk eina khorum khangarum, Varivarawui tui nganā khangarum kaji chi leikhavai sāsei. Chieina mai khanang khavai maram tarākha leida lei, kathi kasārwui akhon leida lei, exam wui ningli anxiety leida lei, kha haisāsa. Kha Varivarawuili rāsālaga Varivarawui tui nganākhui khavai sāsa. Achon thang thuikahai Sunday thang, ning ngasharda ringlu, atam hi maphālākthura kaji maramli Ephesianaoli kakapi chithi chiwui eina pālaga ithum pheingarumhaira. Arui ngathorva, nawuili khalei lei chi shapa da khuilu, nawuili khalei chi shapa da khuilu kaji maramli pheingarumngai jina. Nawuili leida khalei chi chunglapai, teolapai, akhamangla, khanila, kathumla, mathei. Thāda nawuili khalei chi shapa da khuilu. Nawui ngasotnapāli ngashanvālaga awuili tharā lei, iwuili khiwuivang akhamang lei da compare masālākalu jidalei. Thāda nawuili akhamang leila, chiwuivang shapa da ngarin theilu kaji maramli ithum pheingarumkhavai sāsa. Naongalāva Evelyn Ningshenna tharzari eina pāmihaira, 1 Timothy chapter 6 wui 6 to 10. Khare Timothy akhum 6wui 6 eina haophoklaga 10 tāshungda kapā atam tharanli, ningyāng unglāk eina dharma kazatli tongkazā kahakva lei. Shapshitwui eina pākha, "Now godliness with contentment is great gain." Jidalei. Chi kateokha nganaimeida, mathāmeida machukpailapai, translate sāungpailapai da phaning jina. Ili translate sālu jisi kaja, Vareshi mathālāk eina kasā chili tongkazā kahakva lei da translate sāra. Vareshi mathālāk eina dharma kazatpa eina masāla. Vareshi mathālāk eina kasā kachi chili tongkazā kahakva lei. Kaja, ithum okathuili khikha makhuirāmana, okathuiwui eina khikha makhuithuipaimana. Chieina ithumwui kashak kazā eina kashan kachon samphanghaiakha, chi shapa da phaningsa. Jidalei ji. Verse 9. Kha shāngkhangaiya, Tangkhul tuili shāngkhangayiya jidalei. Chi mamashungmana. Shāngkhangaiya athum china kasuili, khalenli, chukkhamachi makhalei kala shimānhaoki kachi ningkachāng kachungkhali tāsanga. Chieina mibingli kashimān kala kathi pongli vāngasaka. Verse 10. Lupāli leikashi hi makaphā saikorawui angayungna. Mi kaikhana ningchāngna kahaiwui vang, shitkasangwui eina katāvali thuihaoda wukkakhanang sikafa kachungkha samphanga. Tharzari eina shenglāk eina kapihaida lei, pung apa phaya khalam leilāk, shenglāk eina kapihaida lei. Ina chamlāk kahai khararchan akha hāngga, shāchingairara. Chamlāk kahai Mi akha, pokazānao akha leisai jimo. A hi thang kachida ngathor thak ngakarthuilaga, langpongda pozā, povālaga, awui samkaphang lan chi shimli khuiunglaga, ungchaklaga chieina awui kashak kazā lozā. Awui mirinwui strategy, awui ana planning sāda khalei hi, kachili posi, khipāli posi, kachishong posi, kachimang plan laga, sālaga okthui jimo. Thang zimiksho akha hi, ana zat poshang poda, pheisā poshang podalala khipākhana mamithui jimo chihonva. Shiki ananaola masamphangthui. Kha hi shaihaolu da khamui akainaola mamithui jimo chihonva. Chieina ana ningli kakhanang, maringkaphā kachungkha leilaga Varivarali ana seihā sāi jidalei. Awui Varivara chili, Varivara, khiwuivang khala thang kachida ina lupā kashak kazā samphangchinga, aja ili khikha khamasai, iwui pāngli khamasai ngasāhaowa, ili khikha mamimana. Khiwuivang khala da Varivarali ana chaplaga yang eina seihā sā chieina Varivarana ali akha ngahāna jidalei. Phai, pokazā rao, ina nali kazingram eina lan mira, nawui ningkachāng pheisā mira, kha ini tuingashit akha sāra. Kathā tuingashit sāra, mamayā, mayai, mayai, Varivara. Nawui tuingashit chi khikhala hānglu. Varivarana hānga. Ina kazingram eina pheisā kazing kharor thāda rota mira. Nana nawui mayākashap mayākhuilu. Kha nawui pāngli tākazanga sinā chi, pheisā chi nawui ngasāra. Ngaleili tākatunga pheisā katonga chi iwui ngasāra ko, mamayākhala chi jidalei. Eina pokazā mipā china mayai. Cho, mayai, sālu. Chieina ara mipā china awui kachon ngavaida khalei chi, kachon chi ranshoklaga, cho, Varivara, heisanglu. Varivarana pheisā lupā chi korda kazingram eina heitāmi jidalei. Heitāda kazing kharor thāda rota thāda kaikhana ngaleili tāzanghao, kaikhana awui kachon chili tāzang. Tarākha tāzang jida awui kachonlila. Ngaleilila tarākha tā. Varivarana ngahāna, mashaphaira do. Mashaphaira. Varivara mashaprang. Mifulu. Chieina awui chi meishoklui. Laga Varivarali po. Cho, Varivarana hortam. Tarākha heitāmi, kazing kharor thāda heitāmi. Ngaleili tarākha tātung. Awui kachonlila tarākha zang. Mashaphaira khala. Mashaprang Varivara. Mifulu. Awui kachon chi pangkhangai pangna meilaga khunshoklaga, yang eina meilaga kachon chi pheisāna pemui jidalei. Mashaphaira khala, ai Varivara kateokha mapemnaranga, mifulu, mifulu da. Kalākashi kakhanang akhapana va. Awui kachon chi sāngna. Shichinkahai kachon sāhaoda pāraisai jimo. Chieina ara pheisā chi ritnaoda ara awui khanukshong chi, kapār chi kachon chi ngapatphokhao jimo, chatphokhao jimo, kazaira chi. Pemda pheisā chi mayākhuira. Mifulu, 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 Varivarana kor kor da mashaprangla, mashapranga, mifulu, mifulu. Ya, kakhanang. Kachon chi ngapatshokda ara pheisā zangda khalei katonga chi kor, ngaleili heikor, shiki eina tangda awui kachon chili mazangthu jidalei. Varivarana hāng, chup, ngaleili tātunghai katonga chi Varivarana phung, chup, theo jidalei. Ina nali mahāngla, ngaleili tākatung iwui ngasāra ko, nawui kachonli kazang nawui ngasāra, Varivarana hāng jidalei. Pokazā mipā china ningrai khasut, mai kasāng kasākhuilaga shimli maishiri hanungthuihaowa. Khikhala masamphangthuwa. Khiwuivang do, awui kakharam hi shaphaira, ili mikahai shapa makaphaning kakharam chiwui vang eina akhala masamphangthuwa. Iwuili khalei hi shaphaira da makaphaningabing hi, awuili khalei chila shimānser haora kaji hi ithumli tamchitheida lei ko, khararchan hina arui ngathor. Nawuili leida khalei shapa machiakha, nawuili khalei chila shimānpai ko, ishi ngarā, chi kahāng kasāna. Timothyli kapida khalei chithi hi chi kahāng kasāna. Arui ngathor rimeikapta ithumna yangngarumsa, nawuili khalei hi shapa da khuilu, kaja ithum okathuili khikha makhuirāmana, kala khikha makhuithuipaimana. Khare point li, nawuili khalei chi shapa da khuilu, Maramva ithumna okathuili khikha makhuirāmana, kala khikha makhuithuipaimana. Verse 6 kala 7 li kapā atam tharanli, ningyāng unglāk eina Vareshi mathālāk eina kasā chili tongkazā kahakva lei. Kaja athum okathuili khikha makhuirāmana, okathuiwui eina khikha makhuithuipaimana. Ningyāng unglāk eina dharma kazat, ningyāng unglāk eina Vareshi kasā kaji khili kahāng khala ishi ngarā? Nali mida khalei chi shapa, contentment. Hi shapa da kaphaning chili kahāngna. Tarākha maleimana, nawui sotapāna phangā lei, nava akhamang lei, thālala nava ningyāng unga. Akha chiwui vang na ningyāng unga jiakha, chili kahāngna, ningyāng unglāk eina dharma kazat, ningyāng unglāk eina Varivarali kazang, Varivarali kathei. Chili kahāng lei. Godliness kaji chili kahāng lei. Ningyāng ungda leila, aja nawuili akha khalei chiwui vang na ningyāng maung do? Ningyāng maunglākmana, khani leingai, kathum leingai, machialu. Akha miakha, akha chili ningyāng ungtheilu. Pastor i zangzangda, akha khami chili ningyāng maungthei jidala, ishibingva. Khani ningchāng jidala, khani miakha khani chi ningyāng maungthei jidala, kathum ningchānglui jidala. Kathum chi eina thākha khuilu jiakha, kathum chi shapma shapmana, mati ningchānglui jidala sai. Chieina mati phangā kahao zathaoda iwui mirinli tarākha samphangai, kha thālala ningyāng khaunga mirin maleimana. Ha? Nana exam thālaga athei tarākha, athā yaosangailaga athei hatkhuilaga na ningyāng maungmana jiakha, aremma dei, nana chotlāk eina hatkakhuiwui, yaokasangwui malei. Chotlāk eina lui vāsanglaga hatkhuilala nawui, tarākha hatkhuilala nawui ningli ningyāng khaung malei. Khiwuivang, nava khongnaipava tinshā kathum ung, iva tinshā akhamang ung. Chishon. Nawui lui chi tin 70 mang ungsai, achikum mashā khaung. Chiwuivang ningyāng maungtheila, nawui sotapāli yangvālaga, aya awuiva shā kathum unga, iwuiva shā akhamang. Chithuihaowa. Khiwuivang khala nawui ningli ningyāng maungtheimana. Ningyāng unglāk eina Vareshi kasā kaji hiya khili kahāng khala jiakha, Varivarana nali mida khalei chi shapa da khangarin chili kahāngna. Kaja ithum okathuili khikha makhuirāmana, okathuiwui eina khikha makhuithuipaimana. Old Testament li Jobwui khararchan kapā tharan, awuili khalei lan saikora shimānserhaowa. Awui ngasotnaobingnala kala awui apreiva zangzangda nawui, nana khorumda khalei Varivara chili khonshihaolu da yang eina hānga. Jobva theikazakzak kahai sālamo. Ningyāng ungkathei kaji hi Jobva tampingar sālamo. Jobna khi ngahānkā do? "Naked I come, naked will I go. The Lord gives and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord." Chidai. Okathuili ina khamasai eina rāya, khamasai eina thuiluihaora. Varivarana khamina, Varivarana khuithuikahaina. Varivarawui ming tekmateimeiranu. Chidai chi. Chi Vareshina chidai chi. Ningyāng unglāk eina dharma kazat kaji chi chili kahāngna chimo. Ningyāng unglāk eina Vareshi kasā chi chili kahāngna chidai chi. Jobva mikumo i okathuili khikha makhuirāmana, khikha makhuithuipaimana kaji hi theikazakzak kahai sālamo. Ishi ngarā, nava iva mathei do? Vareshi ithumbingva Varivarana mikahai chili shapa da khuiki kajina. Maramva ava ngarinkhamiya Varivarana. Ana ngarinmisei, nalila sei, nawuilila rāshunglāksei. Nala samphanglāksei. Kha nawuili khaleiva chili nava mayangmana, chili ningyāng maungmana. Vareshi akha ngasāhaoda tarākha maleilala, thangthang samphangda khalei chi shapa da khuiki kajina. Hi kahāng eina shānglāk eina okthui khavai ot masāmara, thāda kasai kapamlaga khami mi chi shapa da khuira kajila? No, chi kahāng maningmana, phap matāngwuiyasei. Bible na ithumli ngachangkada ot sālu da va hānga. Maningla, ot makasā mi chi maphāzāranu dala hānga. Ot panglāk eina sālaga mirin hi ringphākhavai, ringkhavai hotnāser phalungra dala. Kha mihailala mashapmana kajipa hili kahāng sāna Varivaranava. Mihailala ningyāng maungkathei chi mamashungmana. Chi Vareshi akachanga contentment life chi chili maleithuda, chi Dharmarin kazatli Vareshi kasāli kahakva akha mang sāthuwa kajina. Ithum kachungkhana iwui shimlui sinā lupā kazingramli phungvāki kaji thāda karamlāk eina ringa. Kha chi aremana ishi ngarā. Arui ngathor hi tuithar maninglākmana. Ina thāda phaningungngasakngai, aremana. Ithumna phap makatāwui vang thāda kakharamna. Ithumna phap makatāwui vang, matheikhavāwui vang thāda ningkachāngna. Paulna Timothyli sinā lupā lanli makahaolu, sinā lupā lan hi makannāmana, sinā lupā lan hi moreina da kahāng maninglākmana. Pheisā chi moreina da kahāng maninglākmana. Pheisā hi mazangla ithum maokthuipaimana. Lupā mazangla maokthuipaimana. Kha lupāli ngahomthui kahaiya, lupāli leishithui kahaiya kajipali kahāng kasāna. Iram kaphungshongva kayāng mathai mathailaga shimpam akha mathaikhuihaowa kaji leida. Kayāng mathai mathailaga shimpam akha mathaikhuikahai. Luiwui tankui mathai mathailaga lui rākhong akha, khongnaiwui lui rākhong akha mathaikhuikahai. Bible na kahāngva, okathuili na rāthang hon khikha makhuirāmana, tākam eina na khamasai eina zatthuiluihaora, khikha makhuiphungpaimana. Chili zangserhai. Chili zangserhaina. Kakhaneli, nawuili khalei chi shapa da khuilu, maramva shāngkhangaiya mi a china kathiwui kasuili tāzanga. Yo, verse 8 eina 9 li pākha, shāngkhangaiya mi a china kathiwui kasuili tāzang kho. Verse 8, chieina ithumwui kashak kazā eina kashan kachon samphanghaiakha chi shapa da phaningsa. Kashak kazā eina kashan kachon hiya Bible hili mention sālākda leida, basic needs akha ngasāhaoda. Hi mazangla maokthuipaimana kaji hiya Bible na hānglākda leida. Hi samphanghaiakha mihaira. Hānglākda lei kho, verse 8 li. Kha shāngkhangaiya athum china kasuili khalenli chukkhamachi makhalei, kala shimānhaoki kachi ningkachāng kachungkhali tāzanga. Chieina mibingli kashimān kala kathi pongli vāngasaka. Kayākha serious sādo hi. Ithumwui kashak kazā eina kashan kachon khani hiya samphangrana. Chi masamkaphang leila, ishi Tangkhul Church Chekonwui yaonaobing, chi khani masamkaphang leila? Chi khani chi masamphangmana jiakha, ninglang ningyāng unglāk eina dharma mazatmana kaji hi mayai. Ningyāng unglāk eina Vareshi masāmana wo iya, maramva i kashan kachon maleimana, i khamahong eina lei, iwuili kashak kazā maleimana. Khani hi Bible na hāngda khalei masamphangmana jiakha, ma ningyāng maunglākmana kaji hi mayai. Kha khani hi samphanglaga ningyāng maungmana jiakha chi Bible li ngasungthuihaowa, Bible na maningkachāng sāthuihaowa. Khamahong eina mazatpaimana, kakhum eina maringpaimana kaji Timothyli Paulna kakapina. Aja Manipurwui situation kala pairompashina khali sāda khalei hi ngashanlaga, pao shālaga, khanā pemda shāda leida. Varena khalem eina nothāra da phaningla athumli. Varena khalem eina nothāra da phaningda va mahoraimara da. Chieina ashiwui maram chi tarākha mahāngluisei. Ithumwui pā machuks, ithumwui pā machuks. Aja atam hili achon ishi UDPCI meeting, pastors bing meeting sālaga ithum hāngkhangarok khararchan akha. Aja atam hili tang akhali shokda khalei kho hi, pao akha hāngke. Amingla mahāngke, khuila mahāngke, tangla mahāngke. Thāda kachichāwui ning eina thāda vaimilu. Tangkhulnao, Vareshi, awui khongnaili arompashina ot yang eina rāliui jimo. Awui khongnai. Laga mi kateiwui na, mina yang eina rāli jimo. Chieina ala, arompashina khuiser haoki kaji, awui khongnaiwui properties chi shivāmanaida ala kalikhui jimo. Tangkhulnao. Ashina khuiser haikha shivāmsei. Ya, kashivām ashiwui otbing chi. Man kasak mang chi. Theihaola, awui khongnaina da. Chieina ala kali jimo. A kali chieina ya kala kashi police na tukhui kahaida apali. Khangateili kazatpali marātukhuila apali rātukhui kahai. Tangkhulnao. Jail li khuivāhaoka, thāda chili kathāda chamnahaokhala matheimana. Kha tukhuihaowa. Kachiwui maikashi akha shākha leida. Vareshi kho ishi ngarā. Vareshi da. Kasui hi mahaknāmala hi hakda leida, ava malingaimada, malingaisāmada. Kha awui khongnai changli yang eina rāli haomo. Ava khali ning mazanglāksāla. Kha ot kasak, aman kasak zat yang rākapong chitheilaga ala shipam mikahaila sai. Ya, ashimangna lipaila. Ot khamathā chi ashimangna khuingasakpaila, ishila kakhuihaosane. Kasui haklala hakmataimeikap kaji chi thina. Nawuili fridge maleisāthuakha, hiyākha kasā apamli fridge darkar sāmeikaptala na. Laga nawui khongnai pāshina fridge leida khalei chi mina rāliakha na mashipamra do, shipamlāk. Mashipamla. Nava maleila, ashiwuili khalei chi khuingailāka. Kasui panglākda leida khongnai. Khongnai sāda khaleibing. Laga mi Vareli makathei mibingna chup chup rāliakha, Vareli kathei nala lingaithuihao, khiwuivang na ot chili ningchāng haowa. Khiwuivang nawuili khalei chi shopa majithuwa. Nawuili khalei fridge kateonao chi teonaowa nawuivang. Khiwuivang nawui khongnaili leida khalei fridge kahaka leida khalei pā chi ngashanlaga, chi pā chi leisi kaja han thotap chungmeida store sāpaira da phaningthuihaowa. Nawuili khalei chi shopa majithuwa kaja. Ningshārlu, shokpailāka shingra. Nawuili shokkapai ko, nawuili shokpailāk ko, na tātungpailāk ko. Na lira rāli kaji theiwui vang eina nalila mangaowa jidai. Nala lingaithuihaowa jidai. Nawui khamorli morei jinai, shailu da moreiwui sā chi rāhaikhami kathāna wo shingra. Mashaialu. Varena ningkakachai otna, mashaialu. Kasui hi chithādai. Nawui khongnaiva raina mapampaithuda ngayinkhavai maleila yamzatda chapzatda leidai, chara tālaga ningthenglaga zatda leidai. Laga awui shim chi nali mayonsālu chieina nana advantage makhuipailākmana shingra, makārampaimana. Chapzatda khaleiva lan chi nawui mangasāpaimana shingra. Ava nali shitsanghaoda nali yangmisālu jino, nana makhuihaipaimana wo. Makārāmalu, nawui makhaning chi maningchānglu. Preinao akhana, iya, ojā, mikumowui ning eina phaningsi kaja otbing chi shipamna ko, khuingaina kachang ko jidai. Kha makhuimana chang, makhuimana, ojā, makhuimana. Khuingailāka rāpongshokda khalei chi theilaga khuingailāka, kha makhuimana. Phānaira, ani, makhuilākalu, maningchānglākalu, maningchānglākalu. Kakathumali, nawuili khalei hi shapa da khuilu. Kaja, shāngkhangaiya lupāli leikashi hiya makaphāwui angayungna, kala manglārin pheikar ngaphok khavaina. Verse 10. Pausei, lupāli leikashi hi makaphā saikorawui angayungna. Mi kaikhana ningchāngna kahaiwui vang shitkasangwui eina katāvali thuihaoda, wukkakhanang sikafa kachungkha samphanga. Ya. Ningchāngna kahaiwui vang wukkakhanang sikafa samphanga jidai. Ningchāngna kahaiwui vang. Phaningyangra. Nana ningchāngna kahaiwui vang eina wukkakhanang sikafa samphanga. Khili kahāng do, ningchāngna kahaiwui vang shitkasang katāvali thuihaowa, khili kahāng do, lupāli leikashi hiya makaphā saikorawui angayungna, root of all evil. Pheisā lupāli leikashiya mi chiya, Varivarana mayangkhangaiya, Varivarana mangahānkhangaiya mi ngasāthuihaowa. Serious sālākda leidai. Pheisāli leikashiya mi hili khili chānjam sākhala jiakha, pheisāli leikashiya mi a hiliva false teachers, thānkhanguiya marānli chānjam sāda leidai Paulna. False teaching, false teachers bing hi kayākha serious sādo? Doctrines li thānkhanguiya mi hi kayākha serious sādo? Ali chānjam sā jidai. O, ashinao chi dharma khanguiya dharmali zatthuihao jimo. Laga avāvali lam thāda contact maleilākthu. Delhi li vāpamlaga shimla mahanungthu, shuti atamlila maungthu. Avāvana phone sāla pick up masāthu jimo. Kaji nao tarākha leida leidai achi. Khanguiya dharmali zatthuihaida. Luplaga zatthuihaila awui dharma chili. Wuk makhanang do, ya, awui nao chi dharma, khanguiya dharma akhali zatthuihao jidai, shim mahanungthui jidai. Hi wuk khananglākdai. Mi chi kongli, mahongli shimānkahai maningmana, kha manglārin shongza khanguiya dharmali vāzangthuihaoda shimānkahaina. Avāva leilala marānao thāda okthuihaowa. Chili khanang khamei maleimana. Lupāli leikashiya mili chili chānjam sāda lei ko ishi ngarā. Chili chānjam sāda lei de. Lupāli leikashiwui morei hi false teachers, mina mamarān kathāna jimo. Lupāli leikashiya mi chiya false teachers, mina mamarān khanguiya dharmawui kathāna kathāna jimo. Kala shitkasangwui eina katāvali thuihaowa, chithei verse 10 chili pākha. Shitkasangwui eina katāvali thuihaowa, jiakha khili kahāng do ishi ngarā? Ina hāngkahai nganālu, khili kahāng do, shitkasangwui eina katāvali thuihaowa kaji khili kahāng lei jiakha, manglārinli phei ngaphok haowa kajina. Chiya khi do, seihā sālala masāpaithuwa, chi. Seihā sālala ya thengthut haowa. Ning ngateilala makuinen haowa. Ishi ngarā chikathā experience masālāk haira do. Varivaraliva phāhaina kaji, yonhaira da thei ji. Nawui khayon katonga phaningkhui kahai. Kha makuinen. Seihā sālala chārala mashok kaji. Varivarana ngahānkāra kajila maphaning. Varivarana ngahānkāmira kajiwui ning khanganungla maleilāk. Ina seihā yāng eina sāhai ngahānkālākrala, mangahānkāmalapai vai, chikahai. Makuinen kahai, chili kahāng de. Ning tarākha ngatei manglārinli makui kahai kaji hiya saklāka. Kaphāva phālāka, manglārin thukmei khavaila hotnalāka, seihāla sāi, fasting la vāi, kha makuinen haowa, chili kahāngna. Shitkasangwui eina katāvali thuihaowa kaji hi, seihā sālala makuinen kahai chili kahāng ko. Ya, miva so choplaga ningyānglāk eina seihā sākhui. Iva choplala chāra mashokmana. Seihā sāi thālala. Ya, thāda phasāwui kachotpana reo. Pheisāli leishihaiakha yamshokshilāka, kala nothāshilāka. Hi kahāng eina pheisā kaji moreina kaji maningmana, thangla hāngra. Pheisā hila Varivarana khamilāka, Deuteronomy chapter 8 to 18 li pākha, mida khalei lan hi Varivarana khamina. Kha Paulna Timothyli kahāngpana, pheisāli leikashi kajipaili kahāngna. You desire for the money. Nawui wuklungna pheisāli desire sāya jiakha, chi mapashungna. Bible na mahāngla, mi akhana akhava khaniwui rao masāpaimana. Varivarali leikashiya mi china pheisāli maleishimana. Varivarali leikashiya mi china okathuiwui otli maleishimana. Khaninili ngaraichāda maleishirarmana. Hi hāngkhui kupsanghaoga, ishi ngarā, leikashiya Tangkhul Baptist Church wui Jekonwui yaonaobing. Ava ngarā, avā ngarā, ikato ngarā, izarva ngarā. Ajawui atam hi khali kasāwui culture tamchitheida lei ko ithumli. Ithumna ringrumda khalei mavareshibingna, nala lilu, Vareshi, nala lipaisei no khongnai chi, da tamchitheida lei ko. Matamkhuilākalu. Mikla mayangvālu. Kasui chili tāzangpaishina. Ngareithuihaolu, mai ngareithuihaolu. Lida khalei chi ot khamathāthā chi theilaga nala kahaopaishina. Mayangvā pheo. Mai ngareithuilu. Nali tamchitheida khalei de. Lipaiya da. Chili Vareshinao sālaga chi vākhali atam tharanli, chi Varivarana mamayāmana ishi ngarā. Mamayālākmana. Horao. Likhuikahai mi akhana phaningkhuilaga, ya, hikathāda hanmiluishito kaji hi saklāka jida ishi ngarā. Likhuihaolu nava, nawui shimli ponghaola, ara hi hanmiusa kaji hi, na khali, na, oh, nala lila mo kaji theiu kajidala. Hi chotmeiya jiko ishi ngarā, chi marāranglaga malialu. Yang, phaningkakhui atam marāra de na. Ya, khiwuivang lihaisādo, ila lihailei da phaningkhuirāra de. Hanmiki kajiwui mai kashi, kakhayak kachungkha lei jida ishi ngarā. Chiwuivang eina chiwui kachot chi marāranglaga, malialu, mayangalu, mangareivālu. Mavareshibingna tamchitheilala, iwui yangrālu ililaga iwui thāda nala lilu da tamchitheilala. Ning nganungkhung, nawuili khalei akhamang chili yangzanglaga, hi shapasei iwui vanga. Hi shapasei iwui vanga, da khang chili Varivarana ningyānglāka. Nali khami chi shapa da khangarin chili lāngda katei sokhami hakkhamei akhala maleiluimana ishi ngarā. Arui ngathor, ithumna pheingarumkahai maram kathum. Nawuili khalei chi shapa da khuilu, kaja ithum okathuili khikha makhuirāmana, kala na thithang hon khikha makhuithuilākmara, maphungthuipaimana. Kakhaneli nawuili khalei chi shapatda khuilu, kaja shāngkhangaiya mi a china kathiwui kasuili tāzang kho. Kakathumali nawuili khalei chi shapatda khuilu, kaja shāngkhangai lupāli leikashi hiya makaphāwui angayungna, kala manglārin pheikar ngaphok khavaina. Kathum hi ningli hailu, achiva atam hili. Laga na khalattawuili khalei chi kapai zanglaga, Varivara, thāda hi shapavai. Ma akhamang mamathāthura, chakshihaira, chamhaira, thāla hi shapavai da ngarin katheiya avāva naongarā ithum sāser khavai sāsa. Chili Varivarawui ningyāng khaung khaleina. Varivarana somiserranu, laga mina chukchuk lilala, iva Varivarali ning nganum khaung eina Vareshi sāsa. Amen.